Ko e pō ni, te tau talanoa ai ki he fakamolemole ʻa e ʻOtua. ʻE ʻi ai e taimi lahi kuo tau faʻa nofo ai ʻo fakalau ʻetau hia, pe ha kovi naʻe fai. Pea tau pehē pē, he ʻikai toe lava ia ʻo fakamolemoleʻi. Ka ʻoku tala mai ʻe he folofola, ʻoku ʻikai ha angahala ia, lahi pe siʻi, ʻe taʻefakamolemoleʻi ʻe he ʻOtua. Kehe pē ke ke hanga hake ki he ʻOtua, ʻo vete mo fakatomala hoʻo hia, pea te ne fakamolemoleʻi koe. ʻUluaki Sione vahe 1, veesi 9. Kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa mo ʻene anga faitotonu, ʻoku na kau ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa ʻa kitautolu mei he faihala fulipē. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, fai meesi mo manavaʻofa, ʻoku mau hanga hake kiate koe ʻi he efiafi ko eni, mo e loto houngaʻia ʻi hoʻo ʻofa ʻo fua ʻemau hia ʻi he funga kolosi, ʻo lava ʻo fakamaʻa ai ʻemau angahala kotoa pē, kae lava ke mau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakamaama muʻa ʻa e loto ʻa e tokotaha ʻoku fanongo ko eni, ke ne ʻiloʻi ko e ʻOtua fai meesi koe mo ʻaloʻofa, pea ʻoku ke fakamolemole ʻa e angahala ʻa kinautolu ʻoku nau fakatomala fakamātoato mo vete atu ʻenau angahala kiate koe. Ke ne tali ʻa Sīsū ki hono loto ko hono ʻEiki mo hono Fakamoʻui, pea ke ne sītuʻa mei heʻene moʻui muʻa, ka ne maʻu ha moʻui foʻou ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 2 Kalonikali vahe 7, veesi 14. Kapau ʻe fakavaivaiʻi kinautolu ʻe hoku kakai, ʻa ia ʻoku ui ʻaki hoku hingoa, pea nau lotu ʻo kumi ki hoku fōtunga, pea nau tafoki mei honau ngaahi ʻalunga kovi, pea te u toki ongoʻi ʻi langi, pea te u fakamolemole ʻenau angahala, mo faitoʻo honau fonua. Saame 32, veesi 5. Naʻa ku fakamoʻoni ki he ʻAfiona ʻeku hia, pea naʻe ʻikai te u fufū ʻeku angahala. Naʻa ku pehē, te u vete ki he ʻEiki ʻeku ngaahi talangataʻa, pea naʻa ke tāmateʻi ʻa e moʻua ʻo ʻeku angahala. Sēmisi vahe 5, veesi 16. Ko ia, mou feveteʻaki hoʻomou ngaahi angahala, pea fehūfiaʻaki, koeʻuhi ke mou moʻui. Ko e lotu fakamātoato ʻa e tangata māʻoniʻoni ʻoku ʻaonga lahi. Palōvepi vahe 28, veesi 13. Ko ia ʻoku ʻufiʻufi ʻene ngaahi angahala, ʻe ʻikai te ne tuʻumālie. Ka ko ia ʻoku ne vete mo siʻaki, ʻe fai ha meesi ki ai. Ngāue vahe 3, veesi 19. Ko ia, mou fei mo fakatomala, pea tafoki, koeʻuhi ke tāmateʻi hoʻomou ngaahi angahala, kae toki hoko mei he fofonga ʻo e ʻEiki ʻa e ngaahi kuonga fakamānava hake. Loma vahe 10, veesi 10. He ʻoku fai ʻa e tui ʻaki ʻa e loto ke maʻu ʻa e fakatonuhia, ka ʻoku fai ʻa e fakahā ʻaki ʻa e ngutu ke maʻu ʻa e fakamoʻui. Taniela vahe 9, veesi 3 ki he 5. Pea u ʻai hoku mata kia ʻAtonai ʻElohimi, ke haʻao ki ai ʻaki ʻa e lotu mo e hū, ʻo mo e ʻaukai, mo e ʻai tauangaʻa, mo e paniefua. Pea u hū kia Sihova ko hoku ʻOtua, ʻo u fai ʻeku vetehia. Pea u pehē, ʻEiki ʻAtonai, ko e ʻOtua lahi mo fakailifia, ʻa e ʻAfiona ʻoku tauhi ʻa e kovinānite mo e ʻofa maʻanautolu ʻoku ʻofa kiate koe, mo tauhi hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni. Kuo mau hia, pea kuo mau faikovi, pea kuo mau talangataʻa, pea kuo mau angatuʻu, pea kuo mau afe mei hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni, pea mo hoʻo ngaahi kupuʻi konisitūtone. Loma vahe 3, veesi 23 mo e 24. He ʻoku ʻikai ha faikehekehe, he kuo fai angahala kotoa pē, pea ʻoku ʻikai te nau aʻusia ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua. Ka nau maʻu foaki pē ʻa e fakatonuhia ʻi heʻene ʻofa pē ʻaʻana, ko e meʻa ʻi he totongi huhuʻi ʻa ia kuo ʻia Kalaisi Sīsū. Loma vahe 10, veesi 9. Koeʻuhi, kapau te ke fakahā ʻaki ho ngutu, ko e ʻEiki ʻa Sīsū, pea ke tui ʻaki ho loto, kuo fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua mei he pekia, ʻe fakamoʻui koe. Sēmisi vahe 4, veesi 8 ki he 10. ʻUnuʻunu atu ki he ʻOtua, pea ʻe ʻunuʻunu mai ia kiate kimoutolu. Fakamaʻa homou nima, ʻa kau angahala, pea fakatapu ʻa homou loto, ʻa kau siosio ua. Mou fakamamahi, mo toʻe, mo tangi, ke liliu hoʻomou kata ko e toʻe, mo hoʻomou fiefia ko e fakamāmāhuʻi. Fakavaivaiʻi kimoutolu ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki, pea te ne hākeakiʻi kimoutolu. Saame 51, veesi 1 ki he 5. Ke ke meesi kiate au, ʻe ʻOtua, he ko ho tau ʻa e manavaʻofa. Ke ke tāmateʻi ʻeku ngaahi angahala, ke hoa mo e lahi ʻo hoʻo ʻaloʻofa. Ke ke mātuʻaki fō au mei heʻeku hia, pea ʻai ke u maʻa mei heʻeku angahala. He ʻoku ou ʻiloʻi ʻeku talangataʻa, pea ʻoku ma feʻao maʻu pē mo ʻeku angahala. Ko koe, ko koe pē kuo u angahala ki ai, pea kuo u fai ʻa e meʻa ʻoku kovi ʻi hoʻo vakai. Koeʻuhi, ke hā hoʻo tonuhia ʻo ka ke kalea, pea ke ʻataʻatā ʻo ka ke ka fakamāua. Vakai, naʻe fanauʻi au mo e hia. ʻIo, naʻe tuʻituʻia ʻeku faʻē ʻiate au ko e meʻa angahala. Sione vahe 20, veesi 22 mo e 23. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne hō kiate kinautolu, ʻo ne folofola, Mou maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ā. Kapau te mou fakamolemole ʻa e hia ʻa e niʻihi, kuo fakamolemole. Kapau te mou tuku ʻa e hia ʻa e niʻihi, kuo tuku pē. 2 Pita vahe 3, veesi 9. Talaʻehai ko ʻene fai tuai ʻa e ʻEiki ʻi heʻene talaʻofa, ʻo hangē ko e lau tuai ʻe he niʻihi, ka ko ʻene anga mokomoko pē kiate kimoutolu, mo e ʻikai te ne finangalo ke ʻauha ha taha, ka ke aʻusia ʻa e fakatomala ʻe he kakai kotoa pē. ʻUluaki Kolinitō, vahe 10, veesi 13. Kuo teʻeki ke moʻua kimoutolu ʻe ha faʻahinga ʻahiʻahi ʻoku taʻehoa mo e tangata. Pea ko e ʻOtua ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea. Pea ʻe ʻikai te ne fakangofua ke ʻahiʻahiʻi kimoutolu ʻo makehe atu ʻi hoʻomou mafai. Kae kehe, te ne ngaohi fakataha mo e ʻahiʻahi hono haoʻanga foki mei ai, koeʻuhi ke lava hono kātakiʻi. Ngāue vahe 17, veesi 30. Pea neongo ʻene fakataʻetaʻeʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi kuonga ʻo e tuʻu vale, ka ʻi onopooni ʻoku ne fekau ki he kakai kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē, ke nau fakatomala. Ngāue vahe 2, veesi 38. Pea pehē ʻe Pita kiate kinautolu, Mou fei mo fakatomala, pea takitaha papitaiso ʻi he huafa ʻo Sīsū ko e Mīsaia, ki he fakamolemole ʻo hoʻomou ngaahi angahala, pea te mou maʻu ʻa e meʻaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Loma vahe 6, veesi 23. He ko e tokonaki angahala ko e mate, ka ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ko e moʻui taʻengata, tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Maʻake vahe 11, veesi 25 mo e 26. Pea ka mou ka tuʻu leva ke lotu, pea ka ai ha meʻa ʻoku mou koviʻia ai ki ha taha, fakamolemole muʻa ia. Koeʻuhi, kae fakamolemole hoʻomou ngaahi angahala ʻe hoʻomou Tamai ʻa ia ʻoku ʻi hēvani. Ka ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakamolemole, pea ʻe ʻikai fakamolemole ʻe hoʻomou Tamai ʻoku ʻi hēvani hoʻomou ngaahi hala. Taitusi vahe 3, veesi 3 ki he 7. He ko kitautolu foki ʻi muʻa, ko e kau taʻeloto, talangataʻa, mo ʻalu hē, ʻo tau nofo pōpula ki he ngaahi holi mo e ngaahi mālie kehekehe, ʻo tau moʻui ʻaki ʻa e fakamaʻitoʻa mo e meheka, ko e fehiʻanekina kitautolu, pea tau fetaufehiʻaʻaki. Ka ʻi he faifai, pea fakahā mai ʻa e angalelei ʻa hotau ʻOtua Fakamoʻui, mo ʻene ʻofa ki he tangata, naʻe ʻikai tupu ʻene fakamoʻui kitautolu mei ha ngaahi ngāue naʻa tau fai ʻi haʻatau māʻoniʻoni, ka ko e meʻa pē ʻi heʻene ʻaloʻofa naʻa ne fakamoʻui kitautolu, ʻi he pālutuʻanga ʻo e fanauʻi foʻou, pea mo e fakafoʻou ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia naʻa ne lilingi mai ʻo lahi kiate kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui. Koeʻuhi ke fakatonuhia kitautolu ʻi he kelesi ʻa ʻEne ʻAfio, ʻo tau hoko ai ko e ngaahi ʻea ki he moʻui taʻengata kae ʻamanaki pē. Ngāue vahe 16, veesi 31. Pea na pehē, Tui falala ni ki he ʻEiki ko Sīsū, pea te ke moʻui, ʻa koe mo ho fale. Kalētia vahe 2, veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui, ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ia ʻe ia ke pekia koeʻuhi ko au. Sione vahe 3, veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Koeʻuhi, ko ia kotoa pē ʻoku tui pikitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Loma vahe 6, veesi 4 mo e 5. Pea ko e meʻa ʻi hotau papitaiso ki heʻene pekia, pea tā naʻa tau kaungā telio mo ia. Koeʻuhi, hangē naʻe fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia ʻe he ʻAfio ʻa e Tamai, pehē ke fai ʻaki ʻe kitautolu foki ha moʻui ʻoku foʻou hono anga. He kapau kuo tau tupu taha mo ia ʻi he tatau ʻo ʻene pekia, pea te tau pehē foki ʻi he tatau ʻo ʻene toetuʻu. ʻUluaki Sione vahe 2, veesi 1 mo e 2. Siʻeku fānau, ʻoku ou tohi pehē atu, koeʻuhi ke ʻoua te mou momoʻi angahala. Pea ka kuo fai ha angahala ʻe ha taha, ʻoku tau maʻu ha taukapo ki he Tamai, ko Sīsū Kalaisi ko e faitotonu. Pea ko e fakatupu hōifuaʻanga foki ia, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Pea talaʻehai koeʻuhi ko e ngaahi hia ʻatautolu pē, ka koeʻuhi foki ko e ngaahi hia ʻa māmani kātoa. Saame 32, veesi 1 mo e 2. Monūʻia ā ka ko e tokotaha kuo fakamolemole ʻene talangataʻa, kuo ʻufiʻufi ʻene faihala. Monūʻia ā ka ko e tangata ʻoku ʻikai lauhia ki ai ʻe Sihova, pea ʻi hono laumālie ʻoku ʻikai ha kākā. Levitiko vahe 26, veesi 40 ki he 42. Pea te nau toki fakamoʻoni ʻenau ngaahi kovi, mo e kovi ʻa ʻenau ngaahi kui, ʻi he hia naʻa nau hia ai kiate au, kae ʻumaʻā foki ʻa e tupu ʻi heʻenau fakafepaki kiate au, ʻa ʻeku fakafepaki kiate kinautolu, mo ʻave kinautolu ki he fonua ʻo honau ngaahi fili. Pea kapau leva ʻe vaivai honau loto taʻekamu, ʻo nau tali lelei honau tautea, te u toki manatu ai ki heʻeku fuakava mo Sēkope, kae ʻumaʻā ʻa ʻeku fuakava mo ʻAisake, ko ʻeku fuakava foki mo ʻEpalahame, te u manatu ki ai, ka te u manatu foki ki he fonua. Saame 38, veesi 17 ki he 22. He ko au, ʻoku ou meimei humu ai pē, pea ko hoku hūkia ʻoku feʻao mo au maʻu pē. He naʻe pau ke u fakahā ʻeku kovi, ko ʻeku hia ʻoku ou vaivai ai. Pea ko hoku ngaahi fili ʻoku moʻui, pea ʻoku nau mālohi. Pea ko kinautolu ʻoku fehiʻa tuʻungaʻa pē kiate au ʻoku tokolahi. Ko honau anga foki ke totongi ʻa e lelei ʻaki ʻa e kovi. Ko ia ʻi heʻeku tuli ki he lelei naʻa nau fai hoku talatalaaki. ʻOua te ke liʻaki au, ʻe Sihova. ʻOua te ke hiki ʻo mamaʻo meiate au, ʻe hoku ʻOtua. Vave mai ke tokonia, ʻe ʻAtonai, ko hoku fakamoʻuiʻanga. Mātiu vahe 3, veesi 5 mo e 6. Pea naʻe toki ʻalu atu kiate ia ʻa Selusalema, mo Siutea kātoa, pea mo e feituʻu kotoa ʻo Siotani. Pea nau papitaiso ʻiate ia ʻi he vaitafe ko Siotani, he vete ʻenau ngaahi angahala. Mātiu vahe 9, veesi 6 ki he 8. Ka koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku mafai ʻe he Fanautama ʻa Tangata ke fakamolemole angahala ʻi māmani. Pea toki hanga ia ʻo lea ki he mamatea, Tuʻu, pea toʻo ho mohenga, pea mole ki ho ʻapi. Pea ne tuʻu ʻo ʻalu ki hono ʻapi. Pea ʻi he sio ki ai ʻa e kakai, naʻa nau manavahē, pea nau fakamālō ki he ʻOtua, heʻene tuku ha fuʻu mafai pehē ki he tangata. Nōmipa vahe 5, veesi 7. Pea te nau vete ʻa e angahala kuo nau fai, pea te ne totongi ʻosi hono moʻua. Pea te ne ʻatu kiate ia ʻoku ne moʻua ki ai, mo hano vahe nima, mo hono toloi. 2 Kolinitō vahe 5, veesi 17. Ko ia foki, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa ʻo onoʻaho. Uē, kuo nau hoko ʻo foʻou. Saame 69, veesi 5. ʻOku ke meaʻi ʻeku vale, ʻe ʻOtua, pea ko ʻeku hala ia ʻoku ʻikai ke puli ki he ʻAfiona. Maʻake vahe ʻuluaki, veesi 3 mo e 4. Ke muʻomuʻa kiate koe ʻa ia te ne ngaohi ho hala. Ko e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa, Mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, fakatonutonu hono ngaahi hala. Pehē naʻe ʻi ai ʻa Sione Papitaiso ʻi he toafa, ʻoku ne malangaʻaki ʻa e papitaiso fakatomala ki he fakamolemole ʻo e angahala. Hōsea vahe 14, veesi ʻuluaki mo e 2. ʻE ʻIsileli, ke ke mātuʻaki foki kia Sihova, he ko ho ʻOtua. He kuo ke humu ʻi hoʻo kovi. ʻAlu mo kimoutolu ʻa Nilea, pea foki kia Sihova. Lea kiate ia, fakamolemole kotoa ʻa e hia, pea tali ʻa e lelei, ka mau ʻatu homau loungutu ko e fetongi ʻo e fanga pulu. Fakahā vahe 3, veesi 3. Ko ia, ke ke manatu ki he anga ʻo hoʻo maʻu, mo ia naʻa ke fanongo ki ai, mo ke tauhi maʻu ia, ʻo ke fakatomala leva. Pea kapau ʻe ʻikai te ke ʻā, te u ʻalu atu hangē ha kaihaʻa, pea ʻe ʻikai ʻaupito te ke ʻilo, pe fakakū haʻaku hoko hifo kiate koe. Saame 103, veesi 2 ki he 4. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fulipē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo angahala fuapē, ʻa ia ʻoku ne faitoʻo ho ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi mei he ʻauha ʻa hoʻo moʻui, ʻa ia ʻoku ne fakakalauni ʻaki koe ʻa e ʻofa mo e fai fakaʻatuʻi. ʻUluaki Sione vahe 4, veesi 15. ʻIlonga ʻa ia kuo ne fakamoʻoni ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku nofo maʻu ʻa e ʻOtua ʻiate ia, mo ia ʻi he ʻOtua. Luke vahe 13, veesi 3. Tala atu, naʻe ʻikai, kaekehe, te mou tuʻutāmaki pehē kotoa pē, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakatomala. Loma vahe 2, veesi 4 mo e 5. Ka naʻa ko hoʻo taʻetokaʻi ʻa e koloa na, ko ʻene angaʻofa. Kaeʻumaʻā ʻene fakatofutofu mo angamokomoko. ʻO ʻikai te ke ʻilo, ko e angaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ho taki ki he fakatomala. Ka ke fai ʻaki ho loto fefeka mo taʻefakatomala na, ʻo ke fokotuʻu houhau maʻau. ʻO ka hoko mai ʻa e ʻaho fai houhau, mo fakaeʻa ʻa e fakamaau ʻauʻau totonu ʻa e ʻOtua. Luke vahe 17, veesi 3 mo e 4. Mou lamasi kimoutolu, kapau ʻe fai hala ʻe ho tokoua. Valoki ia, pea kapau te ne fakatomala, fakamolemole ia. Pea neongo ʻe tuʻo fitu ʻi he ʻaho ʻene fai hala kiate koe, kae tuʻo fitu ʻene tafoki kiate koe, ʻo ne pehē, ʻĀ, ʻoku ou fakatomala. Ka pehē, te ke fakamolemole ia. ʻAisea vahe 55, veesi 6 mo e 7. Vivili ki he ʻEiki, lolotonga ʻoku ala maʻu. Ui kiate ia, lolotonga ʻene kei ofi. Ke liʻaki ʻe he angahala hono ʻalunga, mo e tangata kovi ʻene ngaahi fakakaukau. Pea ke ne foki ki he ʻEiki, pea te ne ʻaloʻofa kiate ia, ʻio, ki hotau ʻOtua, he lōlahi ʻene fakamolemole. 2 Kolinitō vahe 7, veesi 9 mo e 10. Neongo naʻe fuonounou, ka ʻoku ou vakai naʻe ʻi ai moʻoni hoʻomou mamahi ʻi he tohi ko ia. Ka ʻoku ou fiefia eni, ʻo ʻikai pē koeʻuhi ko hoʻomou mamahi, ka koeʻuhi naʻe iku hoʻomou mamahi ki hoʻomou fakatomala. He ko hoʻomou fakamamahi naʻe fai ʻi he funga ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua, ke ʻoua naʻa ai hamou maumauʻi ʻe hoko ʻi heʻemau ngāue. He ko e mamahi ʻoku fakaʻotua hono fai, ʻoku ne langaʻi ha fakatomala ʻoku iku ki ha fakamoʻui, ʻa ia ʻe ʻikai tala ki tuʻa ai ha taha. Ka ko e mamahi ʻoku fakaemāmani, ʻoku ne fakatupu mate. Maʻake vahe 1, veesi 14 mo e 15. Pea hili ʻa e tuku ʻo Sione ki he pilīsone, naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki Kāleli, ʻo ne malanga ʻaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻo ne pehē, Kuo kakato hono taimi, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. Saame 19, veesi 12 mo e 13. Ko e meʻa ki haʻate ngaahi hē, ko hai te ne faʻa ʻilo? Ke ke lau au ʻoku ou ʻatā ʻi he ngaahi meʻa lilo. Taʻofi foki hoʻo tamaioʻeiki mei he ngaahi angahala ʻoku fai pauʻu, ke ʻoua naʻa nau puleʻi au. Te u toki haohaoa ai ʻo ʻataʻatā mei he angahala lahi. Nehemaia vahe 9, veesi 2 mo e 3. Pea naʻe fakamavahe ʻe he hako totonu ʻo ʻIsileli mei he hakoʻi muli fuapē. Pea nau tutuʻu ʻo vete ʻenau ngaahi angahala, mo e ngaahi kovi ʻa ʻenau ngaahi kui. Pea nau tuʻu ʻi honau tuʻunga, pea ko e vahe fā ʻo e ʻaho naʻa nau lau ʻi he puka ʻo e lao ʻa Sihova ko honau ʻOtua. Pea ko e vahe fā naʻa nau vete hia ai, mo fai ʻenau hū kia Sihova ko honau ʻOtua. Fakahā vahe 2, veesi 5. Ko ia, ke ke fakamanatu ki he meʻa kuo ke hinga mei ai, pea fakatomala leva, ʻo fai ʻa e ngaahi ʻuluaki ngāue. Ka ʻikai, ko ʻeku ʻalu atu eni kiate koe, pea te u hiki hoʻo tuʻunga maama mei hono potu, ʻo kapau ʻe ʻikai te ke fakatomala. Hepelū vahe 4, veesi 16. Ko ia, ke tau ʻunuʻunu atu mālohi ai ki he taloni ʻo kelesi, ke tau maʻu meesi, mo tau taʻimālie ha kelesi ke tokoni mai. Saame 130. Mei he ngaahi loloto, kuo u tautapa kiate koe, ʻe Sihova. ʻAtonai ē, ongoʻi ʻeku lea. Ke tokangaʻi tuʻu ho fofonga ki he leʻo ʻo ʻeku hūfia. Ka ne ke nofo, ʻEia, ke lama kovi, ko hai ha taha ʻe tuʻu, ʻAtonai? Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole. Koeʻuhi ke fai ha ʻapasia kiate koe. Kuo u nofo ʻakitali kia Sihova ē, naʻe nofo ʻakitali hoku laumālie. Pea ʻi heʻene folofola naʻa ku ʻamanaki pē. ʻOku hanga hoku laumālie kia ʻAtonai, ʻo lahi ʻene holi, ʻi he holi ʻa e kau leʻo ki he pongipongi. ʻIo, ʻa e kau leʻo ki he pongipongi. ʻE ʻIsileli, tuʻu hoʻo ʻamanaki ʻia Sihova. He ʻoku ʻia Sihova ʻa e ʻofa, pea ʻoku ʻi heʻene ʻAfio ʻa e huhuʻi ʻo lahi ʻānoa. Pea te ne huhuʻi ʻa ʻIsileli ʻe ia mei heʻenau ngaahi kovi kotoa. Sēmisi vahe 5, veesi 19 mo e 20. Siʻoku kāinga, kapau ʻe takihē hamou tokotaha mei he moʻoni, pea fakafoki mai ia ʻe ha taha, ke mou ʻilo pē, ko ia kuo ne fakafoki mai ha angahala mei heʻene ʻalu hē, ko ʻene fakahaofi ha laumālie mei he mate, mo ne ʻufiʻufi ha fufuuʻanga angahala. Loma vahe 8, veesi 1 mo e 2. Ko ia, ʻi he tuʻu ko eni, ʻoku ʻikai ha momoʻi fakahala ia ʻo e kakai ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. He ko e lao ʻa e Laumālie ko e moʻuiʻanga, kuo ne fakatauʻatāinaʻi koe mei he lao ʻa angahala mo mate, ʻi hoʻo tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Ngāue vahe 5, veesi 31. Ko e tokotaha ko ia ne fakatoʻomataʻu ʻe he ʻOtua hono hākeakiʻi ke ne ʻEiki mo Fakamoʻui, ke ʻange moʻo ʻIsileli ʻa e fakatomala mo e fakamolemole angahala. Mātiu vahe 10, veesi 38 mo e 39. Pea ko ia ʻoku ʻikai te ne puke hono kolosi ʻo muimui ʻiate au, ʻoku ʻikai taau ia mo au. Ko ia te ne kalofaki ʻene moʻui, ʻoku ne tuku ia ke mole. Ka ko ia ʻoku ne tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au, ʻoku ne kalofaki ia. 2 Samiuela vahe 12, veesi 13. Pea pehē ʻe Tēvita kia Nētane, Kuo u hia kia Sihova. Pea fakataufolofola ʻa Nētane kia Tēvita, Ko e ʻEiki foki kuo ne ʻave hoʻo hia, ʻe ʻikai te ke mate. Selemaia vahe 3, veesi 12 ki he 14. ʻAlu, ʻo fanongonongo ʻa e ngaahi meʻa ni ki he potu tokelau. Pea ke pehē, Foki mai ʻa siʻi holomui ko ʻIsileli. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. ʻE ʻikai te u fakafulofula atu, he ko e taha ʻofa au. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. ʻE ʻikai te u ʻita maʻu pē. Kehe pē ke ke ʻilo hoʻo kovi, he kuo ke angatuʻu kia Sihova ko ho ʻOtua. Pea kuo ke ʻalu ki hē, mo ʻalu ki hē, ki ha kau muli, ʻi he lolo ʻakau matafuapē, ka ko hoku leʻo naʻe ʻikai te ke fakaongo ki ai. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Foki mai fānau kuo fakaholomui. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. He ko au pē ko homou husepāniti. Pea te u toʻo kimoutolu, ko e toko taha mei ha kolo, pea ko e toko ua mei ha faʻahinga. Pea te u ʻomi kimoutolu ki Saione. Nōmipa vahe 14, veesi 17 ki he 20. Ko ia, tauange ā ke kaukaua ʻa e ivi ʻo ʻAtonai, ʻo hangē ko e folofola naʻa ke fai, ʻo pehē, Ko Sihova, tuai ki he houhau, pea fonu ʻi he kelesi. ʻOku ne fakamolemole ʻa e kovi mo e talangataʻa, ka ʻe ʻikai ʻaupito te ne fakaʻatā ʻa e halaia. ʻOku ne ʻeke ʻa e kovi ʻa e mātuʻa ki he fānau, ʻo aʻu ki he tolu mo e fā ʻi toʻutangata. Fakamolemole muʻa ʻa e kovi ʻa e kakai ni, ʻo taau mo hoʻo mohu kelesi, pea ke hoa mo hoʻo faʻa fakamolemole, talu mei ʻIsipite ʻo aʻu mai ki heni. Pea folofola ʻa Sihova, Kuo u fakamolemole ʻo hangē ko hoʻo lea. Nōmipa vahe 15, veesi 28. Pea ʻe fai ʻa e fakalelei ʻe he taulaʻeiki maʻa e laumālie ʻoku matavalea, heʻene hia taʻeʻilo ʻi he ʻao ʻo Sihova, ke lava hono fakalelei, pea ʻe fakamolemole ia. Luke vahe 6, veesi 37. Pea ʻoua ʻe fakaanga, pea ʻe ʻikai angaʻia kimoutolu. Pea ʻoua ʻe fakahalaia, pea ʻe ʻikai fakahalaia kimoutolu. Mou fakamolemole, pea ʻe fakamolemole ʻa kimoutolu. Saame 86, veesi 1 ki he 8. Ofeʻi ho fofonga, ʻEiki, ʻo tali kita, he ko e tuʻutāmaki au mo masiva. Tauhi hoku laumālie, he ko hoʻo pele kita. Fakamoʻui hoʻo tamaioʻeiki, ʻa e ʻAfiona ko hoku ʻOtua. He ko e falala au ki he ʻAfiona. ʻAloʻofa mai, ʻAtonai ē, he ko e ʻaho kotoa ʻoku ou tautapa kiate koe. Fakafiefiaʻi ʻa e loto ʻo hoʻo tamaioʻeiki, he ʻoku ou hapai hake hoku laumālie kiate koe, ʻAtonai. He ko e lelei koe, ʻAtonai, mo e faʻa fakamolemole, pea ke mohu meesi ki he kakai kotoa ʻoku tautapa kiate koe. Ongoʻi, ʻEiki, ʻeku lotu, pea fofonga ki he leʻo ʻo ʻeku hū tōtōaki atu. ʻI he ʻaho ʻo ʻeku faingataʻaʻia te u tautapa atu, he te ke tali au. ʻOku ʻikai ha taha ʻi haʻa ʻotua ʻoku tatau, ʻAtonai, mo koe, pea ʻoku ʻikai ha ngāue ʻe tatau mo hoʻo ngāue. 2 Kolinitō vahe 2, veesi 10. Ka ko ia ʻoku mou fakamolemole ni ha meʻa ki ai, ʻoku ou fakamolemole mo au. Kae ʻumaʻā ko e fakamolemole ʻaʻaku. ʻO kapau kuo u fakamolemole ha meʻa, kuo u fai ko e fakafofonga ʻo Kalaisi, pea koeʻuhi ko kimoutolu. Mātiu vahe 6, veesi 12 ki he 15. Pea fakamolemole homou ngaahi moʻua, hangē kuo mau fakamolemole foki ʻa kinautolu ne moʻua kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili. He kapau te mou fakamolemole ʻa e ngaahi hala ʻa e kakai, pea ʻe fakamolemole kimoutolu ʻe hoʻomou Tamai fakalangi. Pea ka ʻikai te mou fakamolemole ʻa e ngaahi hala ʻa e kakai, pea ʻe ʻikai foki fakamolemole ʻe hoʻomou Tamai hoʻomou ngaahi hala. Loma vahe 4, veesi 7 mo e 8. Monūʻia ā ka ko e kakai kuo fakamolemole ʻenau ngaahi talangataʻa, pea ʻuʻufi ʻenau ngaahi angahala. Monūʻia ā ka ko e tangata ʻa ia ʻe ʻikai siʻi lau ki ai ʻe he ʻEiki ha hia. ʻEfesō vahe 4, veesi 32. Ka mou angaʻofa muʻa ʻi hoʻomou feangai, mo manavaʻofa, pea mou fefakamolemoleʻaki, ʻo hangē foki ko e ʻOtua naʻa ne fakamolemole kimoutolu ʻia Kalaisi. Ko ia, mou hoko muʻa ko e kau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua, ʻo taau mo e fānau kuo ʻofeina. Kolose vahe 3, veesi 13. Pea ka ai ha taha ʻoku ne koviʻia ʻi ha taha ʻi ha meʻa, ke mou fekātakiʻaki pē mo fefakamolemoleʻaki. ʻIo, ʻo hangē foki ne fakamolemole kimoutolu ʻe he ʻEiki, ke pehē pē mo kimoutolu. Saame 103, veesi 10 ki he 14. Kuo ʻikai te ne fai kiate kitautolu ʻo fakatatau mo ʻetau ngaahi angahala, pe totongi kiate kitautolu ʻo fakatatau mo ʻetau ngaahi hia. He hangē ko e māʻolunga ʻa e langi ki he fonua, ʻoku pehē ʻa e lahi ʻo ʻene ʻaloʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia. Hangē ko Hahake mo Hihifo hona vā mamaʻo, ʻoku mamaʻo pehē ʻene ʻave ʻiate kitaua ʻeta ngaahi maumau lao. Hangē ʻoku fakaʻatuʻi ʻe ha tamai ʻa e fānau ʻaʻana, pehē ʻoku fakaʻatuʻi ʻe Sihova ʻa e kakai ʻoku ʻapasia kiate ia. He ʻoku ne ʻilo ʻe ia hota anga, ʻoku ne manatu ai pē ko e efu pē kitaua. Hepelū vahe 8, veesi 12. He te u fakamolemole ʻenau ngaahi faitaʻetotonu, pea ko ʻenau ngaahi angahala ʻe ʻikai te u toe manatua. Loma vahe 5, veesi 8 mo e 9. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne fakahā ʻa e moʻoni ʻo ʻene ʻofa ʻaʻana kiate kitautolu, ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu, lolotonga ʻoku tau kei angahala. Pea kapau ko ia, pea ka kuo tau maʻu eni ʻa e fakatonuhia ʻi hono taʻataʻa, pea huanoa hotau fakamoʻui ka fai ʻiate ia mei he houhau. ʻUluaki Tīmote vahe 2, veesi 15 mo e 16. ʻE, ʻoku moʻoni ʻa e lea, pea taau ke tali ʻi he loto kotoa. Naʻe haʻu ʻa Kalaisi Sīsū ki māmani ke fakamoʻui ʻa e kakai angahala, ʻa ia ʻoku ou fungani ai. Ka naʻe fai meesi kiate au koeʻuhi ko e meʻa ni, koeʻuhi ke fakahā ʻe Kalaisi Sīsū ʻiate au ko e fungani angahala hono kato kātoa ʻo ʻene kātaki, moʻo taipe maʻanautolu te nau tui falala kiate ia ʻamui, ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Luke vahe 23, veesi 34. Pea meʻa ʻe Sīsū, ʻAlā Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Loma vahe 12, veesi 19 ki he 21. Siʻoku ʻofaʻanga, ʻoua te mou sāuni hoʻomou ngaahi meʻa, kae tuku ia ki he houhau. He kuo tohi, ʻOku ʻaʻaku ʻa e sāuni, ko au te u ʻatu hono tuha. Ko e folofola ē ʻa e ʻEiki. Ka ko koe, kapau ʻoku fiekaia ho fili, ke ke fafanga ia. Kapau ʻoku ne fieinua, ʻange hano inu. He ko hoʻo fai pehē, te ke fokotuʻu ai ʻa e ngaahi malalaʻi afi ki hono ʻulu. ʻE, ʻoua naʻa tuku ke ikuna koe ʻe he kovi, ka ke ikuna ʻa e kovi ʻaki ʻa e lelei. Mātiu vahe 5, veesi 39 ki he 41. Ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻe au, ʻoua naʻa talitekeʻi ho fili. Ka ʻo ka sipiʻi ʻe ha taha ho kouʻahe toʻomataʻu, hanga koe ʻo fulihi ki ai ho toʻohema. Pea ka loto ha taha ke mo hopo, pea ke ne maʻu ho sote, tuku kiate ia mo ho pulupulu. Pea ka fakafatongia koe ʻe ha talafekau, ke ke ʻave ia ʻi ha maile ʻe taha, pea mole mo ia ʻo maile ua.